gêm a gwych. Sori, hwn i dam trydydd mewn rhyw ffordd, ond tro dwytha nath o'n gweithio, so... O ie, dych chi wedi gweld fi efo ceffyl yma. Dwi wedi dweud y gwir, dwi'n mor sori. Be nath ddigwydd, o'n i wedi gwneud gwaith pam nath o tro dwytha, erbyn tro dwytha, a wedyn nes i wneud gwaith, a wedyn nes i wneud lot o bethau da. I chi, sori, dwi'n mor sori. Dwi'n yn gwybod sut fydd ei gyfafau i chi, ond neud mwy o fideo. Just joking. Be dwi'n meddwl? Oh, sorry. Yeah, sorry. Sorry. O, be di treisio chdi? Oce, chdi di'r boi na dda. Chdi di'r boi na. Ys yna, mwyn hwnna. Mwyn chdi. A di iawn. O, be di treisio chdi? O, dwi'n o'r sori! Na, dim ots. Dim o'n licio chdi yna. Yna gydol, Ha! Fi ar ben y to, so byddwn nhw'n gweld na. Dwi di to? Dwi'n yn sylwi. Dyna'n. Efo brifo? Na, dim ots. Dwi'n gweld ni. Sorry. Neu i ladd o. Wel, dwi'n mynd licio villagers. Pentrefwyr. Sorry. Cymraeg o Sian. Cymraeg. Mae'n 5 munud sti digwydd o hyn. Dwi'n meddwl mae'n llai na 10 munud i'r darn yr fideo yma. Fi'n mor rynnu. Dwi'n mor sori am be na ddigwydd, achos, wel, dwi'n mynd i fflio rownd y byd. Dim fflio. Jyst mynd rownd y byd. Ti'n eisiau mynd yna fe? Lle wyt ti? Lucas. Na, dwi'n anna. Dwi'n eisiau chdi. Na chdi. Na chdi. Na, wel, chdi. Na chdi. Y 6. Sut? O, ti'n eisiau mynd anna fi'n dod na gwaith? Na. Just efo weed. Fi'n ei beth am waith, tan da. Achos dwi wedi pigo un ei fynd ddo. Do. Rhaid i mynd hwnna, ddo. Wel, tyd. Just tyd ar lan.
Arlan yr afon. Dwi'n achos dwi'n gwybod beth i'r gana. Dwi'n gwybod beth i'r cana, go iawn. Dwi'n meddwl dwi'n byw yn y 60s. Go iawn, swn i'r fy modd. (1962) 1966, 1960s. Go iawn, swn i yn byw yn y 1996. Swn i licio fo'n dipyn bach, da. Dych chi'n dych, dwi eisiau mynd yn o'r dŵr. Ti eisiau mynd arno fi? Okay, 1. Yo boy, bum. He's the very best. My best. Na, dim at yr larfa neu beth yma. Sorry. Na, dwi'n yn tri llawdd hyn. No. Traffic efo'r goffela. No, ti'n mynd. Na, go iawn, sysyn ni ddim yn bwydo, go iawn. Dyd. Ti'n lan an? Right. Dwi'n mynd chdi. Pigo mewn fyny? Go iawn, dwi wedi pigo mewn fyny. Do. So neb wedi gweld o'r take yma. O, dwi'n ei allan. O, dwi'n gweld yn... Tua 10 munud bydd fideo yn dod, so... Dwi'n gwybod bod ni'n gwneud daw tŷ a bob dim. Ydych chi gyd yn licio cael tŷ, gweld ni'n gwneud tŷ, ond go iawn, dwi'n yn siŵr swn i yn trio gwneud tŷ da. Chnes? So, i wrthan y fideo yma, dwi'n mynd i taflud yr wy yma. Wow, go iawn, na hynna? Ydyn nhw'n weithio? Na, nath o ddim. So, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta!